Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadag iti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadag iti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income or nosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti surat nga inta ikan biag ita, ket nagapu iti pagayam, akayat na ti agpailinged iti nagan Amarisa, manipod aritaw Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, umuna ti amin awatem man pay tinabara apan ang kablaaw ko kada kayo amin amang bukbukal kadag iti drama adengdenggan mi. Kabayatan ti income panagin inana kan panagtrabaho iti inaldaw. Pagyamanak unay, numapili yumat nga idrama to'y pakasaritaan ti biag ko. Kidawak nga iligad na kumalatan iti nagan Amarisa, adaan asawa kan dua nga anak. Nakababain man nga may saak nga asawa ang nakasagana nga agpakamartir para iti ay ayatak unay nga asawa. Katapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Mala, mangan kayo laeng amangan anak ko. Agbustog kayo Ado ti inlutok amakan. Nabsuga kon mami. Hanggang mga anak pa iti spaghetti. Magustuak ngamin una iti pan nakaluto na ket. Iso nga uray nabsuga kon, mga anak pa'y. Ay, katun anak ko. Atoy, si Kangay ayan, iha. Sige mami, kargaan pa'y ti platok. Kurang ko pa'y. Naging mas ngamin at talaga ti luto. Siyempre, nang runa no para kadagiti ipatpatag ko unay nga anak ko. Mami, ni daddy nga kaano ka di ti panagawid na? Wan ngagpay so mami. Ay, ikwa. Jak amuno kaano ti awid ti amayo. Amangan no ado ti pakakumikuman na iti trabaho na. Iso asaan pa'y laeng ama kaawid. Di mat inton umay alawasan ti anniversary yu ka ni daddy? Wan, iha. Kan saan laeng aday ka. Kasangay pa inimanong mo. No kasta, double celebration to nga ron ti mapasamak. Ay, katun, iha. Basta lakit di agawid dito'y jay amayo. Sapay kong mga rod, tagawid ni daddy iti daytang aldaw. Naragragsak namin no kompleto. Sige, awagak jay amayo. Ibagak ti panagawid nanto iti daytang aldaw. Mami? Si kamat gayam Aldrin, iho. Ada ka di ibagam? Agsangsangit kayo kadi? Ay, saan, iho? Saan? Apay kumabot ng agsangit Nagsuya abak lang amin itay. Iso apinunasak dagiti mata. Di ka naglibak, mami. Amok nga da parikot ka ni daddy. Apay, nagapa kayo kadi sakbe api manaw? Aldrin, iho. Nagapa kayo kadi, mami? Mami? Wan. Naamuak ngamin nga damanin babae jay amayo. Pinagpilik no asino kada kami ti pilyan na. Dayjay. Pinili na ti babae na. Isa pimanawan. Kadyak amo no agawid pa di tayo balaywan na saan. Apay akas dyan ni daddy, mami. Apay. Jak man amoy jay amayo. Jak amo. Idin amo.
Kabaalang paymat. Ngam kadagi tinapalpalabas a bulan. Kasla jakon kabaalan tararamitan na. Kasla bumtak ti baro kong gapoy ti sakit a marikrek na. Sumubsobran di amayo. Kahit yung ka din asinaan ni Daddy. Numaminsan, mapampanunot ko matanday ta. Ngam numakit kita kayo kiniayen. Diyak kaya't amadadaal ti pabilya tayo. Nabayagan ang nadadaal ti pamilya tayo. Manipod inrugi ni Daddy ti agbabae. Jakmat kahit nga grigrigat kayo. Gapulaan kada kami kaniayen. No kanayon mo't ada kayo ti saktan ni Daddy. Sinaan nyo latan. Aldrin, Da kayo lang tinapatag kada kami kaniayen, Mami. Awatan mi. No talagang agsina kayon kani Daddy. Ti kayat mi, kat makita da ka naragsak. Banag asana mapasamak. No agnanayon ti kadda tayo iti poder ni Daddy. Mami, bagay ko kadimit lang ito suot ko. Launay anak ko. Ala, husto day ta na panagsarsarming mo. Ayabam kit din di adim tamapantayon. Amangan no di tay maabutan di amayo iti opisina na. Saan ka numad nga umay ni Ayen, Mami? Anya, ni, apay ka no? Ada ka no palpasin na project da. Aguray tulat ta ka nun dito balay. Kastaya, ala, partakam nga ro dita tamapantan. Uwan, Mami. Agsapato sa klabiit. Mami, adatan iti asilig ti station anak kay destinwa ni Daddy. Wan anak ko, kastoy nga oras ti break time ti amam. Orayan tabiitan. Sigurado arumaran day jay. Anya ka diti plano yo, Mami. Di yo ibagang agpakaasi kayo kankwana. Nga agawid iti balay. Tapno makadwa tayo inton bigat. Para iti anibersaryo yo. Kan kasangay ko. Wan iho, padasag akasarita ti amayo. Barang kayat na ti agawid, uray inton bigat laan. Mami, Oh, dayjayin ti amam. Rumwaran iti police station. Umay katasabdan ta. Felix! Daddy? Felix! Anya tararamidan nyo dito, Marisa. Inkuyog mo pa iti anak ta. Ni Ayen, sa dino ti ayan na. Awan, Daddy. Nagbati iji balay. Daddy, agawid kayo kadi iji balay? Felix pangaasim. Agawid ka kumamot iti balay. Uray italaang. Iti kasta. Kompleto tayo mat amang celebrar iti kasangay ti anak mo. Kenti anibersaryo ka ni Mami, Daddy. Pangaasim, Felix. Agawid ka kumamot. Sa anak nga agawid. Felix. Talaga ka di napatpatig ti kabit mo. Gamda kami a pamilyam, Daddy. Di nakpagsasawa ni ti kasta si Caldrin. Udnumat, saan ka di? Di yo kaya ti agawid iji balay. Ngamin, mas kaya ti agawid iti ayan ti kabit yo. Aldrin, anak. Huston. Mabalin ka di, agawid kayon. Kat iti ka ano man, di yun gamdan pa iti agsubli ditoy. Ngamin, uray ka sano ti panang pilit yung kanya. Diya ko nagawid iti balay. Dalay. Dakailatan nga agiina, timang silibrar iti kasangay ken anibersaryo nga ibagbagayo. Saan kayo? Saan kayo na kaya't makita kan makadin na? Day tatitandaanan nyo. Sobra na talaga ni Daddy. Iso lang ang rudan tinakabasol. Ngam iso pala ti adaganas na nga gumit. Jack tumapakawan ni Daddy. Iti inaramid na kada kayo. Santo Apolos. Sana kasta anak ko. Urayan niya pa'y ti mapaspasama. Isulat na ti amam. Ikararag tayo langan. Asapay kumatagbalin anaragsak iti baro a pamilya abuklan. Ala, gusto Mami. Agsardang kayong rudan nga agsangsangit. Kitkitaan na tayong dagiti pasahero si tayo bus. Uwan anak. Asidagta ka din iti terminal. Adayo pa'y Mami. At tinasayat. Iturog mo pa'y. Tapno makay na naka. Riingan kanto inton asidagtan iti terminal. Jakmat nga ron makaturo.
Pampanunutak di atim. Sigurado nga agurura yan day jay. Sana bali ha. Pawid ka mo mami. Huwag matkit di. Siya man nga ron ti maturog, mami. Dali ka na, ti Prino! Mami! Diyos ko! Ah! Anay ko. Sa din. Kaya yan. Oh, di ka unay agkuti. At ka dito ospital ading ko. Manang Virgie. Di may sasakak. Apayakas ladyak may garaw. Awanan ti may sa asakam ading ko. Kapilitan a pinutad dagiti doktor. Gapo iti donor analakam mo. Iti pan nakatinag tinagluganan nyo abas iti rangkis. Anya? Imbaglangan tanaispal ka iti paggat. Kat no agkaribuso itayan dagiti nurse kando doktor. Iti madama apan nakaupiram. Kung naklakit din no anya ti mapasamakin ka. Ni Aldrin man. Sa dinatayan na. Kumusta ti anak ko? Marisa ading ko. Patibkaram ko mati pakinakang mo. Anya mo. Anya ti kayat mo asawan manang. Marisa. Natayan ni Aldrin. Anya. Sigon ka dagiti doktor. Napurwan ti ulo na. Iso indeklarada a dead on arrival. Saan? Saan? Ti anak ko. Nakakaasimat ti anak ko. Basol ko ti amin. Uwen, basol ko. Sanda ko man na disgrasya. No jak inaimbati iti may da di opisina. No nagawid akla ko akadwak ida. Saan ko man napasamak ti kastoy? Awanan ti anak ko. Natayon. Kat ti matasawak. Baldadong ti may sasaka. Gina. Oo, apa yan? Aglulwa kami tanani. Ada ka di pariko? Damagang pa'y lang. Kat apong lang aro din anatay, ti inaunang anak ko. Ay, kuwani. Basol ko ti amin. Basol ko. Hani, awan basol mo. Disgrasya day dyan. Iso nga awan nga rod mapabasol. Siguro kat aging kalaangan ijay tibiyag ti anak mo. Kan, gasat mati asawam kagbalin abaldado. Huston. Panawan nak pa'y lang. Pangasim. Kaya't ko tiyag may maysa. Sige, sikati makamo. Agsubli akla ang ijay kusina. Tulungak pa'y laan ni Manang Lorna. Awagan naglaan, nagda ka sa pulang, ha? Diyos ko. Anya da ito inanapasamak iti pamilyag. Pakawanin na ko, Diyos ko. Basol ko. Uwen. Basol ko ti kastoy anapasamak. Nasaya at met ta napanunot mo tinagawid tapno umay mo aywanan ti asawam, Felix. Saan ka di nga agungot ti kapit mo? Ni Gina, ti kayat ko asawan. Ako manang kinapudno na. Insin ako ni Gina. Naamiris ko ngamin asa na may parbang ti panakirelasyon ko kankwana. Ay, pasensya kan, Felix. Italakon kin ka ti kapsat ko. Masapul ngamin nga agsubli ako ni Hong Kong tapno agtrabaho. Saan pa'y akabaalan ni Ayan ti mga iwan iti inana? Si kalaangan tinamnamaan mi ang mga iwan kenkwana. Gaputas si kakat nga ro ti asawa na. Uwan manang, di kagdanag. Siyak ti makamo ang mga iwan iti asawak.
Agyamanak, Felix. Umay kan bakit? Bagkatan ka nga'y patugaw iti wheelchair mo. Agyamanak. Agsubli ka ka din dito ibalay, Felix. Wen, kat siya kung ti mga iwan kan ka. Ngam, kasanon ti trabaho. Amangan nun makadisturbo aklaan ka. Nag-resign ako niti trabaho. Adamot basit na awat ko ang mabalin nga aramatak. Tap na makarugi ti uri basit la negosyo. Iti kasta, adamot pa ka kumikumak. Kabayatan ti panangaywan ko kan ka. Kaya nanda pangalaan tayo para itinaldaw agastos tayo. Ang kasanon ti panagadal ni Ayen. Di mon panunutan day ta bakit? Nakalasin ang ti pagadal na aging kat agturpos iti kolehiyo. Sigurado ka ka din iti desisyon mo ang mga iwan kanya. Unmet, ngamin, obligasyon ko day ta kasasawam. Ang amangan mat no iti panang tungpal mo iti ibagbagam nga obligasyon mo kanya. Kat saan ka mat nga agbalin anaragsak iti danami iti anak mo. Saan mo panunutan day ta? Tinapatag kat adak ita dito'y ang mga iwan kan mang protektar kan ka. Ikarik, adi kay tupulos panawan. Daddy, sa dinutayan ni Mami? Si mang patagaya man iha. Ada ititirasan ni Mami. Mala, agpalas kan. Kalpasan na. Sumaruno ka ni Jay tagsasango tayo man amangan. Nagragsakat ko man no adapay ni Manong Aldrin niya, Daddy. Kompleto tayo kumaasa nga pamilya. Iha. Sayang, ngamin awan matan ni Manong. Kan may isa, kasjay matan ti kasasaad ni Mami. Saanan ang makapagnaga po iti pan nakaputot ti may sa asakan. Ada si ti Diyos anak ko. Amok, ken mamatak adumteng tumatla ti aldaw. Amasursuro ni mamim ti magna. Babaan iti panagsaklay na. Wan, ngam saanan akas iti sigod. Saanan ang may subli pa iti sigod, Daddy. Kang ronaan ti amin, saanan ang may subli pa iti biyag ni Manong Aldrin. Sige, agpalasak labiit. Sumaron wakto ni Jetirasa, Daddy. Sa balit ipanagsasaw ti anak ko kanyak. Kaslad na kaya't napagparangan. Agaman niya ngay ngarod. Maawatak. Diyos ko, pakawanan na kumakadag iti amin na nagkurangak. Sapay ko tamapakawan nakbutang ti asawa ken anak ko. Among, itay ka pa ilang abuy-buyaan, Felix. Naggagat ka. Sikat agluto, aglaba, aglinis, kan aminan ang matrabaho dito'y balay. Malaksit iti dayta, asikasunak, padigusan, sukatan, pakanan, kan patumaran iti agas. Kalpasan na, asikasuman ng timini grocery ng impatakder mo. Amangan no dumteng to ti aldaw ang mauma ka. Kat panawan da kamin tumanan iti anak to. Saan to mapasamak day ta, Marisa? Jak to pulos maumang agserbikan ka. Felix. Bay amasul nitak, dagiti ado nagkurangak. Amo ka dakil tinagbasulak, iti pamilya tayo. No kumatasim muruta ka na gawin, hindi ka na kayo. Nalabit pa sana napasamak ti kasjay at rahedya. Pakawanan nak Marisa. Sana rumba nga nagbabayak. Sana rumbang abinaybayan kayo. Ano dagiti pagbababayak? Ngim naladawan ti amin. Pakawanan nak.
No nagbalinak ang managing bubukod. Ket saan apagwadan nga makin asawa? Ikariga sana na maulit pa eh. Pakawanan na ko, Ma'am Marisa. Marisa? Nabayagan ang napakawan ka, Felix. Agyamanak, tainik ka nakpay iti may kadwa kong daway. Tapno maurnos, dagiti nagkamalyak. Ipatpatag kayo, unay. Ipatpatag kayo, kadagiti anak ta. Ipatpatag ka mo't unay, Felix. Katyak tupulos ang babawi. Asikati inayat ko. At datayon dito sementeryo, mami, daddy. Aday ta, nayornos kon ti wheelchair. Daddy, mabalin yun na patugawan ni mami. Sige, ayen. Agyamanak, Felix. Pasensya ka no pinagkatnak pa'y aging aditoy. Diyak pa'y ngamin kabailan ti agsaklay. Nang runakat saan anasaya at tipagnaan nga agturon ditoy. Awan ang yaman na bakit? Pakay dayawak, amang ibagkat kan pagserbyan ti asawak. Ay sus, agasem man dagita pa ng bulbolang manan ka ni mami, daddy. Saan ko abulpulaan ni mami man ako? Pudno ti bagbagak. Ikarik nga ramidak amin akabalak, tapno mapagserbyan kayo nga gina. Ngamin, kaya't ko asulnitan nagiti nagkurangak. Naggasatakmat kan, Felix. Adayo nagasgasatakan ka, Marisa. Ngamin, nakasingsingpat ka nga asawa kan inadagiti duwang anak ta. Saan laday ta? Uray ka sano kadakkel tinagbasulak. Napakawan naklat ta. Kaya't inawat nakmanan itinumano nagundaway anapasaktan ka. Kaya't ipapanaw ko iti denam. Alaos doon, Felix. Kas nakunakon, nabayag kan anapakawan. Wenmat ngamin, daddy, agdrama kayo manan. Inmay tayo dito'y tapno i-celebrate tayo ti kasangan ni Manong Aldrin. Kente anniversary ni ka ni mamim, ah. Ayunan niya. Happy birthday, Aldrin anak. Noda ka pa siguro abiyag. Sigurado nga damatan apo kumikan ka. Kailiw ka una yun anak ko. Sapay ko ma, panapakawan nakmatan kadagiti nagbasulak kada kayo. Amok ang napakawan na kan ni Aldrin, Felix. Kinapodno na. The first death anniversary ni Aldrin. Imayak dito yayan titadam na. Nagkariyakin ko anang agsubliak itidendayo ko ni Ayen. Ket ayatan. Aywanan. Kandi kay tupulos baybayan. Kasla ka ano lang daydi. Agam sa nga pulo at tawon gaya man tinapalabas. No sa di numan itati ayan ti anak ta. Amok anaragsakan da ito eh. Nang runa kat tinungpal mo dagiti karimkan kwa na, Felix. Agarup kin si atawan matan tinapalabas manipod na pasamak daydi nga aksidente. Kat ita, makunak anaragsakak. Ngamin, oray kaskas sinublyanan nak ti asawak, kat naragsak kami nga agdandan na kaduwami, dagiti dua nga apo kumi kaniayen. Naklon kumatanday di apasamak, kantipan nakaputad ti may sa asakak. Kaasi ti Diyos, makapagnaak matan babaan ka dagiti saklay ko. Iti likodan dagiti rigat ken sakripisyo ang naglabasak, dinak binaybayan ti Diyos. Banag apagyamyamanak unay, gaputa pinagbalinnak anatibker amang sangu kadagiti pannubok ti biag. Kat nagbalinmet nga inspirasyon ko tinapalabas tapno mangrugi manen para itinapinpintas pay amasakbayan.
Makunak nga awanan ti dawatak pa iti Diyos. Ngamin, inpaay na aminan babaan itinan anay a panagbalbaliw ti asawak, ken babaan iti panagbaligi ti anak mi ani ayen. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan, toy pagayam mo Marisa. Ken ka pagayam Marisa. Dayawak ti kinatanok mo nga agayat pagayam ko. Rumbang nalaang ti panangpakawan mo iti asawam, ngamin agasawa kayo, ket nagkinnari kayo iti sangwanan ti altar, nga iti rigat ken namay, ragsak ken liday, di kayto agsina agingga ken patay. Kunada anarigat kano ti mangit nag iti pammakawan, nang runa no nasair unay ti riknam. Ngem kayat ko nga iparipirip iti kaadwan, ati Diyos tupay ket mamakawan, datayon tulakit din at tao laeng. Amin tayo kat agbasol. Tao tayo laeng nga agpiddot. Tunggal maysa kada tayo kat adaan karbangan nga agbabawi, agpakawan ken mamakawan. Kat aramatan tayo daytoy tapno mga barwanan para itinaragragsakpay a masakbayan. Alakastan pagayam Marisa, ket pagyamanak unay tiing ka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F. Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag, adiyon tupulos malipatan, ang nagbalinan apaset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama, dito'y programa tayo, lagip ti napalabas. May samanen anaimbag ken nagasat nga aldaw kada kayo amin papagayam. Ti surat ngayon ta ikanbiag ita, ket nagapu iti pagayam, akayat na ti agpailingad itinagan nga William. Ngem sakbay na, makablaawan man pa'y da Ma'am Ilocana sa Amerika, ni Sir Danny Bilangon, ni Ma'am Rita Acob, kastamatan ka ni Ma'am Mirna Pascasio, ni Ma'am Reynalyn Padua, ni Ma'am Immaculada Santos, ni Ma'am Mayra Bangkiad, Sir Jaime Rodriguez, Habib Ula, Lee, Claire Pagaden, Rhoda Ramos, Jane Laico, Kathy, Hilda Ramos, J. Alhambra Layugan, ken kada kayo amin nga awan ti malabsan. Pagyamanan mi unay ti anusyo nga agdengdengeg kadagiti drama nga yap-upload tayo. Bueno papagayam, intay man sublian ti surat ni pagayam tayo nga William. Kastoy man tilinaon ti surat na. Dear Miss F. Jakon agpalpalikaw pay, siyak ni William manipod probinsya ti Cordon, Isabela. Nakapagsurat akmet gaputa kayat ko launay, apaidrama to'y padas ko, amakunak anang kompleto ita iti kinataok. Agtawanak itan iti 60. Dagiti anak kon ti nakakaammo anang aramid iti daytoy asurat kabayatan ti panangistorya. 12 kami nga agkakabsat, ngam awan na talgad at trabaho, dagiti naganak mi. Iso ti puon kan makagapo, no apay nga inpaampon, dagiti dadakkal mi, dagiti dadduma akakabsat mi, kadagiti kakabagyan mi. Innam kami anabati iti balay mi. Nasinged kami iti may kapat akabsat ko. Iso ni Manang Irene, ngam nasdaawak iti maysa nga aldaw, gaputa iti agriingak awanen daytoy.
Manipod idi, awanan ti sabali akid daw ko, no di ti pan nakakitak ko mamanan kenkwana, sakbay nga ipulang ko ti biyag ko. Rugyak nga rudan ti ag salaysay. Nagsakit matan ti likod ko. Ay na, makabanog mat naglinis dito'y balay. Oh, anya da ito eh. Ibal lang ka din da ito eh. Ay uwan manong, ibalang mo amin ng dagita. Oh, sige nga ron. Agraman day ta eroplano aday ta manong. Ay naibalang mo day tan. Nadadaal matlaangan. Isopay anak kawara dita. Hep, hep, hep! Oo, mama. Sige, padasan nyo nga ibon lang dahi nga ay ayam ta papanawan da kayo iti amayo diti balay. Apay ka di mama. Kitaan nyo, nadadahil to pa yun. Kitaan nyo, aglat-latin, hindi kinabayag na dito'y kabinet. Ay, basta, di yung pakibiyangan dahi ta kunakmanan. Bayaan nyo lang dita. Mama, kagat-gat ang milaang itibaro a kabinet. Nagalas mo't akitaan no ikabil dita day tang ay ayam. Malaksid adaanan, nadadaal pa yun. Saan anasaya at abuyaan? Kat, di saan nyo kami napuy-puyaan Dahi ta, di bagbagak ka na kayo. Sana ka po ta makagatgatang kayon kadagitingingin ha naghamit dito'y balay kat kastante aramitin nyo. Basta ibon lang yulatan dagitadhaan na kagawaan. Saan mo nakasta pa? Kastoy nga may. Oo, nuad da mga ibon lang kada kayo iti daytoy. Di yun gamdan ti aghawid dito'y balay. Lipatan dakmatan, kas amayo. O anya, di nakangag kayo iti ungat. No di daktumot ngamin patpatyan. Ang apay, mama. Asino nga min ayat ti akin kuko iti daytang ay ayam. Kaya't yu asawan, inlako ni lolo ti kabsat ni papa. Dahi tatisan na nga mo. Ngamin, adda ka no idibak na nga balong agpursonada ni manang na nga Irene. Kat suspit sa ti amayo nga inlako dahi di loloyo. Iti kasta, adda gastusan da. Anya? Mani po di nan pulos nakita pa ni manang Irene. Panag ko na, mama. Manumat nga tantitawan ni Auntie Irene ita. Naamangan no 65 na kumaitan. Ngamin, inauna ka no katitilima atawan ngam iti amayo. Isumat lagayam, adi na kayat nga ibalang da diyang ay ayam. Ngamayam. Ngamin, inted da diyay ti kabsat na. Kabsat na. Wan, ngamin, dayjay laangan ti remembrance na, iti manang na. Apay nga italaang ana ibagayo kada kami ti may panggap iti dayta, mama. Saan ngamin nakayat ti amayo amadakdakama ti may papan ka ni manang Irene. Madudog ka no tirik na amang lagip iti napalapas. Ang amuray no sana madakdakamat tinagan ni manang Irene. Amuklatan nga awantal daw asaan na malagip ti kabsat na. Anya nga tamat ng te apelyedo ni Auntie Irene ita. Amangan no mabalin tayo ang mabirukan, babaan iti Facebook. Wan nga rod, manong. Napanunot ko matanda ita. Mabalin ti kastaya. Ada ka di bayad na? Awan, mama. Birukan tayo laang tinagan na. Dayjay laang taditay matamot ti apelyedo na. Iso a medyo narikat. Kan may sa, sigurado abakat matan ni Auntie Irene. Ang mga noawan mo't Facebook na. Di na nga tamot mapanunot abirukan ni Papa? Wano dagiti daddo mapay akakabsat na? Wan nga rod, mama. Ay, jakman amo. No daduma, mapampanunot ko pa'y kit din. Nga amangan no natay matan. Amangan no kastamot lang ang ti aday ti panunot na. Iso adi na matan binirok pa'y ni Papa. Kan may sa nabayagan day di apanawan. Awan kastay ipadas tayo abirukan. Awan mo't dagas na no bilang. Padasan tayo abirukan iti Facebook. Manong,
Adoy, kita Nan, kita man. Di mo't ni papaday ta idi ubing pay? Wan ngagpaiso. Imbaglaangan ta dapay nakadulin aladawan na idi ubing pay. Di day tan ti usaran ta a profile picture na para iti aramidan ta a Facebook na. Wan Tano tiladawan na itati ikabil ta, amangan no saan mailasin ni Manang na. Kuma, birbirukan mo't ni manang na ni papaan niya. No datanga-tamat tinagin na dayo, biro ka nakadimat. Saan siguro, manong? Anya? Nataltal na nga mintibiyag ko no awan ka. Kastagayam, Nay ko! Siyempre, joke lang si Kamot. No si kati mapukaw, alaag tila dawam idi high school. Ket ipaprint ko, tapos, kabilak iti missing. Nagalas day di a picture ko niya. Bardang isip. Tapos, adabangs ko at 2 inches. No apay mat nga minada kayo babae, no maporporin kayo, agbangs kayo. Ay na. Saan mo ta? Malakit din manong. Aramidin tanti Facebook account ni Papa. Anya, kasano ngay? Anya ti damag iti panagsapsapulyo kani Manang Irene iti Facebook. Awan mat nga rod, Mama. Talo abulanin asap-sapulan mi. Ngam awan mat nakita mi. Inyaramidan min iti Facebook ni Papa. Agraman Instagram, TikTok, Twitter, kanda dumapay. Ngam awan at talaga. Imbaglaangan tasaan tayo pa'y nga imbagbagakin ni Papa. Ang mga noas asahan na tayo kit din. Ni, adda umaw-awag. Sino nga tada ito Sinungay data? Sige, sumbata mo na. Agoray ka. Saan ko nga account tinakalag-in iti may sa cellphone ko? Account ni Papa daytoy. Sumbata mo na, darasam. Ne, anya ngay dayta. Kaya't yung asawan ni Manang Irene ka din dayta? Wait. Katil na kayo tasong bata kun. Mama, di kayo natagari okay? Relax. Inhale. Exhale. Hello? Ay na, kaslang nervyusak matan. Relax, Mama. Saan mo't ada kayo tikapsat na Anay ko. Apay nga agkadil kayo ngay. Pudno mat. Saan ka di? Kabababadala ang kano itibas. Sino ngay tikadwa na? Manong, Uy, Dayan. Apa yun? Apa nga kaslag sangit ka matan? Manong, makita tayo matlangan ti may sapay nga tita. Tapos agkita dan kin ni Papa. Ay nga nakaragrag sa kak, Manong. Luan ni ragsak da ito Sus! Ka mat. Agsangsangit ka. Katawan pa matlaan. Ay na. Tita, makasangit matan ni Mama. Ay na, anak ko, ayan. Sino ngay mo ti sana makasangit? Manong, nasurok ka 40 years, adida nagkita kin ni Papa. Ha? Aday tanan. Isudan na kiti sumungad. Oh my gosh! Isudan nga pa'y sumanong. Daniel! Manang Sandra? Ating ko! Nice meeting you, Sandra. Kastamat ka na kayo. Iso ka din ni Mami yo. Wan Manang Sandra.
Agmano tita. Manong, kita mo. Agkakaingas da unay kini papa. Wan nga ro dating. Si kakadi ti asawa ni William. Wen manang. Siya nga rod. Ay na, Manang Irene. kaat dagito iti anak ito. Wen manang. Ay na, nagpintas kan nagtaarmatan dagiti kakaanak. Kaingingas mo unay ti amam Danieliho. Naalalam ti mata kan akong na. Ay na, mabalin kayo kadingara kupan. Auntie, Auntie Irene. Ay na, agyaman na kiti Diyos. Kabaudyanan na, nakita kayo badlangan. Apay, napnapanan nyo ay asuli ti lubong. Tanasa pa kayo mat arimwar nga gina. Di kay man lang nagluto mat, iti pambigatan. Kwa, napan kami nakimisa. Nak Sa, nakimisa. wen. Anya ti aldaw ita. Lunes ba ita? Apay, adda ka di misa ita. Kwa, Jay. Kanapay akaslaad na tao, di taruar ti balay. kwa papa. Kasto nga min. Adda si min. Adda sinukon mi ijay terminal. Terminal. Asino kumangay ba? Ti sinukon niyo. Niyo. Kwa papa. Agtugaw kayo kumapay. Relax. Inhale. Exhale. Kasjay, papa. Mama, umay ka. Panawan tayo pa ilang ida. Sige, tagluto kami pa iti pamigatan tayo. Panawan na kayo pa dito, ya. Anya pambigatan. Pangaldawan ko nama, tani, agalas 11. Agtugaw kayo laang ka di, papa. Di kay tumugaw at tumakder. Apay ay apilitan dak nga agtugaw. Umunag kayo, auntie. William! Pas... Ha! Papa, ni Auntie Irene. Irene kunam dayan. Wan ating ko. Siyak nga roon ni Manang mo, Irene. Manang Irene. Sikatin ngagpaiso. Wan, ay na Kitaam ti siting iti baba ti makannawan na matak. Diyos ko. Sika ngagpaiso, Manang Irene. Kasano? Kasano anakadanon ka dito eh? Kasano anabirukan na? Dagiti anak mo, ating ko. Sinapuldak, dagiti anak mo. Diyos ko, hagiyabanak. Hagiyabanak ta sinumpatam dagiti kararag ko. Hagiyabanak ta si bibiyag kapahimanang. Ay na, William, ating ko. Hagiyabanak na nagkita tamat langit manang ko. Hagiyabanak, Diyos ko. Saan na ngayon lako ni tatang? Nagtalawak, idinangag ko a plano na nga ipaasaway tibak ng abalo, nga agkurso na day di kanya. Iso asan kayon asinapol, gaputan agbutangak, amang ano ipilit na nga ipasawa iti day di balo, nga uray tiyak mat ay-ayatan. Naimbaglaangan. Tanamam muna idi ni Papa.
Konduktor tibas nga agturong iti norte. Ay, kit, nasayaat mo't nga rod no kasta. Ay na, kasla sa anak payla ang amamati, nga addakan iti sangwanak. Amakit-kita ken makasarsarita kaitan manang Irene. Dahiti anak mo ti pagyaman ang ading ko. Naggagadabi man anang sapsapol kanyak iti Facebook. Ang saan mat asyak tinabirukan da. No dikat ni Sandra. Naimbaglagan ko na tanailasin ni Sandra tila dawam iti Facebook mo. At kakaingas da kanung amin iti ladawam anakita na iti wallet ko. Dayjay lang amin tinaalak iti nagimpakiak apimanaw. Manang Irene. Maragsakan kami iti panagkita yumanan nga agkapsat, Papa. Auntie Irene. Manipod ita. Saan tanton nga agsinaapulos? William ading ko. Oh, agyaman tayo iti Diyos, manang Irene. Agyaman kada kayo, anak ko. Agyaman gaputa nagkita tamatlaangan. Iti kinabayag ti panawin. Apan nagsinata, manang Irene. Nulabsam ti agsao, arig na nga awanan ti pagyanan ti kinaragsak, dito'y puso ken kaunggak. Miss F, agluplupyas aragsak tinariknak iti daydi agundaway. Kamaudyanan na, nagkita kami matlaangan kanimanang ko, iti kinabayag ti panawen a panagsinami. Panagriknak idi ket inaldaw nga kaslaad da mapukpukaw iti kinataok, gapu iti panagsinami idi nga agkapsat. Ita, uray agin na dayo ti pagnanaadan mi, kanayon lattamet ti panagsarita mi, babaan iti cellphone. Pasaray ag video call kami kanimanang ko. Nakaragrag sakak unay, Miss F. Pudno unay amang mangeg ti Diyos, dagiti kararag tayo. Agpatingga aklangan ditoy, Miss F, kat pagyamanak unay ti anos mo anang ibasa, ken nang yornos, para iti pan nakaidrama na. To'y pagayam mo, William. Ken ka pagayam, William. Ditay kumamauma ako mararag, ngamin no talaga nga para kada tayo dagiti dawdawatan tayo iti Diyos, talaga asungbatan na dagiti kararag tayo. Maragsakan kaputa nagkita kayo matlaangan nga agkabsat, iti kinaunday ti panawan, apanagsinayo. Ket ita, nakaragragsak kayon, gapu iti natungpal akararagyo, iti maysa ken maysa. Alakastan pagayam William, ket pagyamanak unay, tiing ka pa nang ibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat adumdumngeg. Lagip ti napalabas. Hello manan kada kayo amin papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Ti surat nga intay drama ita ket nagapukan ni pagayam tayo a Victor ti Ilocos Norte. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, sakbay ti amin idanon kumanpay tinabara apan ang kablaaw ko kada kayo amang bukbukal kadagiti drama dito YouTube. Nang runa dito'y programam alagip ti napalabas. May saakmet kadagiti rinibo-ribo adumdumngeg kadagiti drama ngayon kay ipatpatangatang. Ket pagyamanak unay numapili yumet nga idrama to'y surat ko.
Kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan a Victor. Dudwa kami laang agkabsat. Makunak anagasat ti kabsat ko. Ngamin, malaksid ang nakaadal ken napintas ti trabaho na, nakiasawa pa'y iti lalaki nga adda mabalin na iti biyag. Idinto ta siya ket marigrigat lang arudan, awan pa'y natalged at trabaho. Rugyak nga rudan ti ag salaysay. O, adto yan ti kwarta bulbuluda manong Victor. Ninayo na kon iti 3,000. Tapno adamat inayon niyo apang gastos yo. Bali, 20,000 amin day tamanong. Ay na, agyaman ako na Janice ating ko. Kastamot tangging ka, bayaw Greg. Kung naktupay ka di nakpaayag. Ay na, nakasingsingpot kayo talaga. Rumbang lang nga tulungan da ka, manong. Takabsat na ka nga rin kini Janice. Kan may sa, sikamot din ti makagapo. No apay ang nagasawa kami dito yung napintas ng asawa ko, manong. Mangbola ka man ako nakon, Greg. Sala ka mang pulbola baka. Pudno ti bagbagak. Ay, wen. Kuna ni Greg nga uray saan mo kanun abayadan day tamanong. Agpaiso? Wen manong, tirumbang nga ramidam ita, kat asikasum ana imbag tirugyam a negosyo. Iti kasta, adan tumatan pagtaudan ti pagbiyagan niyo. Pudno ti kinuna ni Janice, manong. Ay na, agyaman na ka talaga, bayaw Greg. Agyaman na ka ating ko. Awan na nyaman na, manong. Awan anyaman na manong. Maragsakan kami ang makatulong ken ka. Wow, nagpintas mo tanday ta tablet, Gwen? Siyempre, Uncle Victor. Regalo ni Daddy kanyak daytoy. Greg, Janice, ang mga numabali na nawatag lang ang data tablet. Sigurado magustuhan ni Brent data. Ha? Ha? Kwa, manong. Ay, saan Uncle? Diyak kayat. Pasalubong ni Daddy kanyak daytoy. Sana bale, taigatangan da ka itinapinpintas yung data. Malan, itod mo kanya kung data at tablet naneng. Please. Uncle. Ala. Itad mo na itakin na uncle mo, anak. Greg. Anya? Daddy, anya nga iti usara? Alan, itad mo kin uncle mo, anak. Di kagdanak. Igatangan ka iti sa bali. Tay barbaro a modelo, anak. Awan mo siguro may bagam, Carmela. Malaksid nga dan gastusan tayo. At pa yun pagpuunam iti ko ng mga online business mo. Ken, adda pa'y sobra apaginom ko, kunaman. Ay ka, siyempre mo na. Sinubram lang arudan ti dinawat mo, ninayunan da pa eh. Ha? Katwa na, utak lang dahil tabakan. Utak ti kasapulan, tapno mabiyag ka. Anya ka laki din na, masila nga pa nagdrama kwarta man. Victor, Ken may sa, aduma ti kwarta na. Saan da nga ipobre ti dinawat ko. Barya lang katakwada na ijay. unangam nakababay nun ter aramidem. Idi pa'y laeng nga da ijay abroad ni Greg, tultulungan datayon. Inserrek na kapay iti trabaho. Ita, dinawatan manen ida iti dakkel agatad. Anyan tulaangan nga iti ibagada, numaamuan da nagikat kagaya man iti trabaho. Anya ka kadi Carmela. Datalang matimaka mo, nubilang lang. Saan ka mat siguro nga gipulong? Ngamin, para mo lang katatayo na ito'y gararamidak. Unangam pang nga asim ka di, taikatumatan ti kinamamartek mo. Kanayon ka maikat iti pagtrab-trabahuam gapo iti kasta nga ugalim. Ay. Mangrugi ka man ako na akong Carmela. Di nakpakibibiyangan iti kahit ko nga aramidan no di mo kaya tiriri. Nawatam! Agmerienda ta pa'y lakay. Adtoy. Ops. Wow, nagimas eh. Ginitaan ko naman.
Siyempre Inlutok day ta. Ala, mangantan ka bayatan na napudot pa Ay, katuwa na bakit? Aywan, tanak tayo. Adain bati ka para ken kwa na lakay. Kananan to apaman asumangpet manipo di pagadalan. Nasayat mo nga ron no kasta. Na? Ramanak man nga rutin luto ta asawa. Nag-iimo sa talaga. Katuan siya pa iti ko nam. Aywan gayam. Kumusta mat dagiti negosyo tayo? Okay lang mat bakit? Bilibak nga ron diti kinapigsa ti grocery. Kasta mo iti laundry shop. Kaniti resto bar. Nasayat mat nga no kasta lakay. Isong nga ron da jakon sayangan ti jakon pa nagsubli ija barko. Wen ken maysa, saan ka matlangan palubusan no bilang? Anya? Umdas mat siguro dagiti negosyo na ipundar mo pagtaudan ti pagbiag tayo. Naipundar ta ko na bakit? Ayun gaya. Anya itayan tay kunam nga ibagam kanyak. Ni Manong Victor Apa ni Manong Victor? Imawag manan itay. Ape ka no? Awan kanon ti kananda. Malaksid iti dayta, dandanida pa'y kanong maputdan iti danong makansilaw. Kasta ka di? Wen lakay. O di ikantay da iti groceries. Mangtag ka matan iti pagbayad da iti silaw kan danong. Hindi kasta, saan da maputdan? Kasi damay. Nakababainan kan kalakay. Panagrik na ngamin kat kasla umababuso matan ni Manong Victor. Apay mo tanak ko nam dahi bakit? Kasanong kat edi pa'y lang nga tultulungan ta ida. Angam kita man. Saan matla ta makabangon-bangon. Kanayon pa'y maikat iti trabaho na. Anyang itamuta bakit? Barang numapatakkel da nga agasawa ti online business arinugyan da. Agtalag ka kadiki ni Manong mo. Oh, apay kasta ti lang ang Mayra? Ada ka di parikot? Ay, ikwa manong greng. Parikot ko nga ron ti ikit ko anong padakkel kanya. Oh, apay. Masakit ka di? Saan matkit di, Manong? Naduktanak lang amin nga isugsugal na laang gayam ti patulod ko akwarta ken kwa na. Anya? Ay, nasaya at matipan nakisarita kadakwada. Ngam kaslasyak pa'y kit din tinagbalin adakas. Malagip ko lakit nga ruti kabsat ni Manang mo, Janice. Nabayag ni mo't ida natultulungan. Una ni Manang mo, akaslaw mababuso mo tan. Kunakmat nga ikan mi pa'y iti tsansa. Barang mapadakkel na matirinagyan da nga online business da. Nakita yo ka din ti online business da, Manong? Saan pa Awan mat siguro ti dakas na, numapan yo kitaan. Ti kayat ko asawan, pasyarin nyo. I-check yo nupod nung ada negosyo da. Amangan mat nupod no ti atap ni Manang Janice, nga abuson da kayo matindag iti tao at tultulungan nyo. At tuyon ti kapem, Victor. Ket, apay kasta tilangam. Kasla masursurun kami. Kasano, kat nabarbartek ka manen anagawid iti rapi. Imbes at tulungan nak iti online business arinugyan ta. Saan mo't taon-una umot ti panagin inom mo. Awanen nabaybay-anen ti negosyo ta. Naistaken dagiti produkto aginatgatang ta. Lugi negosyo ti kastoy. Imbes nga umasensumat da tao. Saan takastamo ngamin ti ugalyam. Tapay nga asak ti papasulam. Saan laeng aday ta? Parikot manen ti pang tuition dagiti anak ta. Panagbabayad pa'y manen kadagiti bills. Ay, nagrigat ti kastoy abiyag, Victor. Bayam, tama pa na ki Jay Balay da Janice intun madamdama. Magibagakin ni Bayaw Greg iti kwartana. Anya, hoy Victor, agbain ka madmat. Kanayon la ka din nakasta. Nabayagan at tultulungan na tayo. Agbain ka madmat. Carmela, awan ti rumbeng nga ibain ko. Kabsat ko mat ni Janice. Kan maysa,
Dakkel ti utang na anaimbag anakam ni Greg kanyak. Saan da nagasawa kini Janes no saan agapu kanyak? Victor, Pudno, di bagbagak Carmela. Kita man ni Greg. Saan mo't nga isutig wabukat? No saan ko nga inilakad kin ni Janes? Saan da kumamot ang nagkatuluyan? wanan. Ang saan lata na saya at agundawayam, no anyaman day tanga utang na naimbag anakam kun ka. Kan maysa, saan damot ang nagkurang? Inted da amin akasapulam, tinulungan da ka. Tumalnakan, Carmela. Bay anak lang ka di. Bay anak iti diskartek. Ngamin, mairanod kamot lang iti da itungar aramidag. Nawatam! Awan ni Greg, Manong Victor. Aday na si kaso na. Kasta ka di. Sayang nga ron ano kasta. Sapay napatig kumatibagakan ko, ana. Anya nga, Ana. anya nga minday jay aya, Manong. Apay no ibagamon kanya. Ha? Ay, kwa. Aljay kwa nga minating ko. Ay, kwa. Naibusan kami manan ngamin. So, Dumawat ka manan ititulong, kasta ka de. uwan ko maating ko, no? At dapan nakabalin na, ah. Kumusta gaya man ti online business yo? Anya nga ti madamag iti rinugyan yo ang negosyo. Awan man laang mat ti maistorya, may papan iti dayjay. Ha? Ay, kwa ngamin, medyo nakapsot nga rod. Nabambanog nga rod ang mga asikaso. Isulat tamot. Basit tikita. Tanda ni awampay no kwa. Sigurado ka? Ha? Ay, kwa, Sardengam nga minan ti kinamamartek mo. Iti kasta, makafocus ka nga agtrabaho, kat umasenso matibiyagyo, Manong. ha? Ne. At sino manan ay tinagatil ti dila na anang idanong keng kang agbarbartegak? Nabayagan adya kang aramidin day taanin ko. Nagbarbalo akon. Ay na, di kan makapaglibak kanyak, Manong Victor. Nangag ko amin ang nagsaritaan nyo kanima ng Carmela idikalman. Ha? Laklakayan kan, Manong. Panunutam mat kumati salon at mo ah. Panunutam mat ti pamilyam. Nang runa dagiti anak mo. Awan na sayat nga itad ti kanayon a panagin inom mo iti arak. Naa. Naminsang ka lang at timulong ang nakadadon timbagam. Laglagi pa ma. Ano saan agapu kanyak? Saan kayo mat ang nagkatuluyan kini Greg? Manong Victor, Oh. saan lang anam na minsan da kayo at tinulungan? Mano atawin matan at tultulungan da kayo? Ken maysa, no saan anasingpet ni Greg? Saan kumat amagustuhan? Nga uray pa'y anya ti ikastam amang pilit kanyak. Ha? Sapay la kuma, ta saan mon nga ibuyboy day taabanag kanyak, Manong? Kurang nalangan kat ibagam abayadan da ka, gapo iti panagasawa mi. Huston! No di na kahit atulungan di sa lang! Manipo dita! Lipate mo ang ganda kamsan mo! Baglagan. Dami kwarta ni kumparing alito. Pinabuludan na. Pinainom na pa eh. Ayos ah. Kasi ito biyag. Nagganas niyo. O naman. Sa bali at talaga no amumati dumiskarte. Ne. Parang bang magaya man. Agpatengak manggiliti kalsada. Manuti lugan ni tanga. Dito na nakalawlaw ti pagnaan. Pardak ti magna. Di kasta makaawid akon. Gaturog ang ngamin nga. Ha? At tatraga masaga ko na!
Kahit mo saun bakit? Nagapa kayo kini Manong Victor sa bayapin manaw? Ay, wan lakay. Kasano, kat aglablabas mat nga minan. Iso adya ako nakapagtapan. Pinagaaklaan mat. Ngam isupay kit diti adaganas lang agungat. Lipatag kanon nga dakabsat ko. Mala, bayamon bakit? Nakuna na lang siguro ti kasjay. Kaputan na pudot ti ulo na. Malaksi di ti dayta. Namuampayin ti panang lukloko na kadata. Mabainak unayan kan ka. Gapo itikas dyan nga ugali ni Manong Victor lakay. Bakit? Agasawatan. Isungawan nga rudrumba nga pagbainom kanyak. Silpon mo sa nga tagun uni. Uwan lakay. Nimat manang Carmela. Ay, anyaman nga tantibagana. Ay, katsong bata mo na, itikas tama amuanta. Ay, ang mga numangibaga manan iti kwarta. Sungpatam nga ruden, tapno maamuan no anya ti masapul da. Ang mga mo't no napatid ti bagata. Hello, manang Carmela. Nakaawag ka mat. Hello, Janice, ading ko. Kayat ko lang nga ipakaamo, nga da kami itan ito ospital. Ospital ko ng manang? Asino ti na ospital? Na aksidente ni Manong mo, Victor. Anya? Agyaman na, time may kayo adagos, Janice. Kat, kumusta ni Manong Victor, manang? Madananak. Ngamin, aging gaitakot saan pa'y anakapuot ti kabsat mo. Anya? Sigun ka dagiti doktor. Masapul ang makapuoten da ito'y iti unag ti 24 oras. Tano saan, amang ano delikado ti kasasaad na. Apay ngamin manang, anya tinapasamak. Apay an aksidente ni Manong Victor. Ay na, amumatan ti kinaman nang inom ti kabsat mo ading ko. Nabarbartek manan kabayatan ti pannagnanang agawid, isumatan ti pannakaaksidente na. Sigun kadagiti nakakita, aggiwang-giwang kano amagmag na ititeng ti kalsada. Isumatan ti panangdong partitrakan ko, ana. Kat, nakita na ka di ti plaka ti nakadongparken ko, ana, manang. Timulong ka di amay taray dito yung ospital ni Manong. Day takot nga ron ti parikot. Ngamin, intarayan na ni Victor. Intarayan na ti panangdongpar na iti kabsat mo. Kumusta kan, Manong? Like Roy, magsakit entero bakit? Unang lakid tinumatay ako. Manong Victor. Ading ko, mamati ka man kansan. Kahit ko, tiagkid daw, iti pamakawan ka na kayo, kinikreg. Inabusok ti kinaanos, kinasingpet yu kanyak. Banag, ang pagpapauyak ita. Dahito siguro tiwagas ti Diyos. Tapno makaamirisak. Kitagbalbaliwak matan, ading ko. Maragsakan ak iti day nga imbaga Manong Victor. Agyaman ak tanaka amiris ka matlaangan. Kat ikarik. Tulungan da ka ama kabangon manan. Kastaunay a panagyaman ko iti Diyos, gapo ta inispalnak iti dandani nakatayak. Kat manipod idi, namin pinsan matan a nagbaliwak. Inkarigatak nga inidyan ti arak, kat kas iti sigod, tinulungan da kami manan ti kabsat ken bayaw ko, tapno mangrugi iti basit a negosyo. Nga isumat ita ti as-asikaswan ti asawak. Tinulungan nak ni Greg tapno makastrak iti trabaho. Kat ita, nasayaatan tilangan-langan mi kas maysa a pamilya. Daytoy man ti padas ko adyak tupulos malipatan, toy pagayam mo, Victor.
Ken kapagayam Victor. Dakkala sagot dagiti tattao ang nakasagana at tumulong kada tayo. Angam sapay kuma ta saan tayo matida nga abuswan. Nagasat ka pagayam Victor. Ngamin naadaan ka iti kabsat akas ka ni Janice. Kastamatan ka ni bayaw mo agreg. Nureg. Nudaddo malaang siguro ang mga nudida kan tinulungan. Tasikapay kit di ti adaganas na nga agunget no mabagaan ka. Numaminsan, no asino pa'y ti tumultulong, isupay ti agbalin adakas. Banag, asaan kumaarumbang. Isu asapay kumata agserbi nga adal daytoy, kadagiti kakabsat tayo amakangag. Alakastan pagayam Victor, kat pagyamanak unay ting kapanagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami, iti ingkay panagdengag.